Duo kali, gagal duo kali, eh. Dia pe tanda panitia ado. Dari ma ko? Dari Lubang. A merek? Patong Batiak, eh. Iya. Dari ma, Bang? Lubuk Aluang. Rombongan? Gampong Dian. Balang M Batiak. Jan bacarabuik, ambiak, eh. Jan bacarabuik, Bapak. Masuak lo, ha. Apalah banyak dalam, eh. Di lokasi manjual dalam, ikan layang tu. Oh, capek, Bang. Banyak layang, eh. Kami pai, Pak, lai. Pak. Pak. Balicek lah, nah. Tigo. Palang M. Oke. Dari Kili Aia. Bang. Mantap, mantap, bro. Gimana, Bang? Aman, aman, aman. Aman? Posisi aman. Posisi aman. Tinggal nilai doang, Bang, ya. Ini Palang X. Joki Palang X. Apo layang, Bang? Mama Muda dari Taluak Balibi. A layang, Bang? Merah Sabak dari Kabu. Kito, kito. Apo layang, Bang? Palang Gantiang Ijau. Dari? Petak. Bara ciek layang, Pai? Ampek. Ampek. Sip. Madai, dari ma, Bang? Iyo. Padang. Oh, Padang. Ko anak apo adiak, Bang? Kamanakan, Mak. Kamanakan ko. Di ma japuik dia, Bang? Padang Lai. Padang Lai, jauah, eh. Rambuik merah nak pasti, ha? Yo, nyo bataruang. Oh, bataruang ko. Panitia yang manilai di bawah bana. Ini kita manangah ni, eh. Alang itam. Yo. Mantap. Mundur, mundur, capek lah. Aja, aja, aja. Palang batikai. Ah, palang batikai. Satu. Boleh lah kudian tibo manyasak. Layang kaluntung-kuntung pagi. Wah.